chicas, entonces vamos a estar abriendo otro My Mini Baby. Entonces, ¿quién hace primero esta vez? ¿Tú? Yo. A ver, aquí tenemos tijera esta vez para... Oh. Vamos a ver cómo puedo abrir la tijera con esto. Con la tijera es un poquito más fácil. ¡Ya salió bien! No sé, mientras que no nos toque algo repetido, estamos bien. Si me toca algo repetido, se lo doy a mi amiga. Está viendo bien. ¡Viene! Ok. Vamos a abrir el bebé. Okay. Abre. El bebé. Me tocó uno repetido. O tal vez no, porque esto se ve diferente. ¿No es? Es como el mío, pero de color azul. Esto es muy fácil de abrir. ¿Qué diga de armar? Mira, pero... No. Mira, mi cosa es rosada. Mira, me tocó el que tú querías. Ajá, mi cosa es rosada y el de ella es azul. Ah. Y tiene esto para escribir y la mini jeringuilla, qué lindo. Ok, tiene pañal. Pues claro. Y baby. Trae una cocha. La otra está gemela. Son gemelos los otros de mi hermana. Ok, mi turno. Tengo mucho miedo. Siento que me va a tocar uno repetido. Mientras mi hermana juega, yo voy a abrir mi cosa. Me tocó el más feo. Oh, si me dobló la uña. Si me dobló la uña, duele muy feo. Vamos a ver si el Yo mío abro se el abre. bebé. Sí, yo sé. Vamos a ver si el mío se abre bien. Pero ¿cómo coge el lápiz? Este No, lápiz. ese está pegado, eso no se quita. Es demasiado fácil de abrir. El mío sí que no se abrió bien. Yo le voy a abrir. No, el mío sí. No se está abriendo bien. Oye, si me toca uno repetido se lo voy a dar a mi amiga, porque a mi amiga se le perdió 3, entonces tal vez la ayuda. Dale. Tócalos para que abras el bebé. No me digas. Tengo miedo. El bebé. No aguanto. Ay, no, Yo. Ya no me aguanto. Ya. Espérate. ¿Cuál es que tocó? No lo abras. No lo abras. Ese se ve un poquito raro, tengo miedo. Seguro que tocó el de la ¡Es otro! Pero de Es otro de la camita, Piru. diferente. Este bebé. Yo. ¡Ay, qué cosita más linda! Tiene un conejo. Tiene una rompita. A verlo. Tiene un gorrito. No, yo quería este. Tiene un plush. Bueno, Esa es la ropita. Ok. A ver, ¿cómo debe? Casi al final. Qué linda. Es que lo pesado siempre es lo mejor. A veces no. porque te Mañana puede voy a pesar coger el mucho. pesado. Gummy clusters.
Falta 15 para colectar. Entonces... Gracias. Tápate la boca. Yo creo que lo puse mal. Ah, no. Déjalo. ¿Por qué sube el conejo? El conejito está bonito. Yo creo que... Ay, miren, chicos, su gorro es de conejo. Y ni siquiera le queda bien. Vean. Pero debe ser súper linda. Ok. Es como un traje de baño. Ok, le queda el gorro grande. Dale el peluche. El conejo. Listo, chicas. Esto fue como quedó. ¡Qué lindo! Chao. Chao, chicos. Recuerden suscribirse, activen la campanita y activen sus notificaciones. Chao, chao.